cyfarchaf a galwaf ar ysbrydion teyrnas y ddaear. Byddwch yma nawr. Byddwch yma nawr. Na ni sydd lon ni chaiff ger bron, farwolion ran o'n gwaith. Sian Adler ydw i, a dwi mewn defod paganaidd, ond dwi ddim yn pagan. Ysbrydion teyrnas yr aer, byddwch yma nawr. Byddwch yma nawr. Fi'n dod o gefndir Cristnogol Filipino, lle mae spirituality a superstition yn rhan fawr ohono. Ond erbyn hyn, fi ddim yn siŵr os wy'n credu mewn unrhyw grefydd, so wy'n galw fi hun yn agnostig. Yn ôl y sensws diwethaf, mae lot fel fi di gadael Cristnogaeth, ond mae twf di bod yn y nifer sy'n credu mewn paganiaeth. Ond pam? Mae yna 74,000 o baganwyr yng Nghymru a Lloegr, so dros y 3 diwrnod nesaf, fi'n mynd i drio deall mwy. Wel, heddiw da ni dathlu Hyrnos y Gaeaf, yr Winter Solstice, a mae o'n diwrnod reit sanctaidd iddyn ni, dwi'n meddwl. Ti'n meddwl, Matthew? Yndi mae o, da ni'n dathlu bod y dywyllwch yn dod i ben, a o heddiw mae bob dydd am parhau am dim bach mwy. Ydy'n iawn i fi mynd lan ar y mam bach. Y Mabinogion. And we call to Lleu. And if you are Welsh, you will know that the word Lleu is included in all of our words that refer to goleu. Diolch. Oedd yn eitha informal, achos o'n i'n meddwl bydd y ceremony yn really fel formal and like strict. Ond mae Chris just yn neud loads o jokes and ar Mari Lloyd. I didn't know like Mari Lloyd. O'n i ddim yn gwybod Mari Lloyd yn fel pagan thing. So I'm learning. You better put on some shade. To be honest, o'n i'n eitha surprised wel cymaint o paganiaid, a hynna yn Ynys Môn, a ffindes i mas bod pobl yn dod yma o bob gornel o Cymru a Lloegr. Ni'n trio cael selfie gyda'r Mari Lloyd i danfon i dad fi, a dad yng nghyfres fi. But sausage legs, so we're gonna get closer. Eisiau fi cael ei O, ti'n bolon, ti'n bolon. Ti'n bon bach. Mae'n edrych fel yn shit scare fe. Helo, ti'n iawn? Ie, fi'n good, diolch. Sut i mewn? Diolch. Bob wythnos mae'r criw yma yn cwrdd lan mewn be maen nhw'n galw yn moot, sef meet-up i trafod a wneud bach o swyn gyfaredd. So mae Matthew yn eistedd fyma fel arfer, a dwi'n eistedd fyma, a ma' 'na rheswm. A wedyn, fyddi di eistedd fel ti isio. Cool. O'n i'n meddwl, if we start with like the most simplest question, so beth yw paganiaeth? Yr prif beth am beth o i fod yn pagan ydy, da ni'n credu bod y byd naturiol yn fyw, fod yna ysbryd yn pob peth sydd yn byw rownd ni. Da ni'n credu yn mwy na un Duw fel arfer, a da ni'n credu bod ein duwiau ni yn byw yn y tir o'n amgylch ni. Dyna un peth arall sydd mor bwysig pam dyn ni'n sôn am paganiaeth yw bod llawer o crefyddwydd mainstream, maen nhw dim ond yn wir ddechrau pam da chi'n marw, ond yn paganiaeth mae o am heddiw. Dydy o ddim yn death religion, mae'n life religion. So cwestiwn arall sydd 'da fi, so mae chi guys yn pagan a gwrachod, dy fe? Okay. Ond ydych chi gallu bod yn gwrach heb bod yn pagan o vice versa? Definitely. Ti'n medru bod yn gwrach heb bod yn pagan, a ti'n medru bod yn pagan heb bod yn gwrach. Efo paganiaeth, mae'n rhywbeth mwy crefyddol, mae'n ymwneud â your beliefs. Mae rhan fwyaf o witches heddiw yn pagan,
Ond mae'r dau peth yn close but different. Yeah. Ydy sacrifices yn existo, if that's a word, mewn paganism gyda fel anifeiliaid neu rhywbeth arall? Wel, be mae rai pobl yn neud, yn lle sacrificio animal, fel o'n nhw arfer neud mlynyddoedd yn ôl, maen nhw'n neud fatha cacen allan o siap yr anifal. Achos mae'r anifal dal yn meddwl wbeth i fatha certain diwia neu beth. A maen nhw'n just sacrificio yr puppet neu'r cacan i'r dduw yn lle fatha lladd anifal. Ti'n credu mae pobl yn associato paganism gyda Satanism? Toes na ddim centralised religion aspect i be di paganiaeth ag witchcraft. So mae yna rhai pobl yn gweithio gyda symbols i wneud ar diafol a falle. Da ni, i ddweud y gwir, da ni'n gweithio gyda yr Satan sydd yn y Beibl, ond da ni yn gweithio gyda diwia yr tir, ac i rhai pobl, dyna beth di'r diafol. So, mae cynnydd wedi bod mewn paganiaeth. Pam ych chi'n meddwl mae hwnna wedi bod? Mae'r byd yn dod yn mor cwiar. Mae yna mwy a mwy o pobl sy'n hapus just yn bod pwy ydyn nhw. Dyna rhan fawr o fersiynau fi i paganiaeth. A pam da chi'n gweld cymunedau lle da chi just yn accepted fel yr ydych chi, does na ddim llyfr sy'n dweud o ti'n mynd i effern oherwydd pwy oed ti. Dwi'n meddwl mae hwnna'n o leia rhan bach o'r reswm pam da ni wedi gweld paganiaeth yn tyfu. Ar ôl neithiwr, o'n i'n teimlo fel bod fi'n deall paganiaeth fwy a phan bod rai yn joino. Yn mynd mewn i hwn, o'n i bach yn ofn, to be honest. I guess it's the fear of the unknown, dy fe. O'n i nhw, mae paganiaeth lot i wneud efo cysylltu dy natur, being in the now. So fi'n edrych mlaen i weld beth sy'n mynd mlaen heddi. Wish me luck, guys. You coming? Bore da! So ti'n meddwl rituals fel be ni'n neud heddi, pa mor aml bych chi'n neud hwnna? So fel arfer, da ni'n neud at least unwaith y mis, os ddim mwy, ac wedyn trwy'r flwyddyn hefyd. Mae gan storïau pŵer sydd bron pawb yn adnabod. Maen nhw'n twtsiad ar ein emosiynau ac yn gallu newid holl bywydau. Mae straeon wedi newid gwledydd a disgyn brenhinoedd. Mae storïau wedi cadw diwylliant Cymru yn fyw yn wyneb pob math o gorthrymder. Yeah, this feels like the perfect spot. Cyfarchaf i ysbrydion y coed ac i ysbrydion yr elfennau o'n amgylch. Y tân, y ddeiar, y dŵr, yr aer. Y ddeiar yn ein corff, y dŵr yn ein gwaed, y tân yn ein enaid, ac yr aer yn ein anadl. I ysbrydion y lle hon, i ysbrydion y chwyn, ac i'r ysbrydion sy'n gweithio gyda ni heddiw. Ysbrydion teyrnas y dŵr, byddwch yma nawr. Byddwch yma nawr. Rwch aed i ni heddiw. Byddwch yma nawr. Byddwch yma nawr. Ysbrydion y lle hon, diolch a ffarwel heddiw. Oedd e'n really relaxing i fod yn onest, ond o'n i'n methu cysylltu efo'r ysbrydion maen nhw'n siarad am. So, diolch guys am y defod na. Mos, beth mae'r defod yma yn golygu? So rhywbeth pwysig iawn yw cysylltiad â'r natur. So dyna pam da ni wedi casglu'r cynhwysion o amgylch Llyn Tegid a felly. Oherwydd da ni eisiau cysylltu gyda'r ysbrydion sydd yma a'r ysbrydion sy'n bwysig i ni i helpu ni yn y defod. Just trio canolbwyntio ar be da ni'n neud fyma, y rwan, a just bod, yn lle meddwl am beth sy'n digwydd fory, beth sydd wedi digwydd ddoe, just meddwl am rwan a just exist. Sit down. Ti'n iawn? Diolch yn fawr. Sitting gartre. So this is your humble abode. Ti'n meddwl pryd o'n i wedi cwrdd, o ti wedi gweud
ti ddim wastad i bod yn pagan? So, ro'n i'n rhan o'r Jehovah's Witnesses organisation. Mae'n crefydd eitha restrictive. Mae'n bwysig hefyd dweud bod Cristnogaeth on the whole ddim fel yna. Mae'n y pobl sydd yn Cristnogol a mae'n healthy, mae'n lovely, mae'n troed bywyd da i nhw, ond my experience, os ti'n cael dy genni'n hoiw, o dys na ddim lle i ti fanna, ond os ti'n gadael, ti'n colli bob peth. Pa oed o ti di sylweddoli o ti'n hoiw? Rwy'n i'n gwybod ers o'n i'n 12 dwi'n meddwl. So am blynyddoedd o ti'n gwybod o ti'n gwahanol i pobl arall yn crefydd ti, pa fath o effaith oedd hwnna wedi cael ar iechyd meddwl ti? Mae'n soul-crushing. Dwi'n cofio eistedd ar fy ngwely a gweddio i bod yn fixed. Roedd wneud fi'n really sal. Roedd yna diwrnodau lle o'n i ddim yn gallu dod allan o'r gwely. Do'n i bron ddim yn gallu gadael y tŷ. Blynyddoedd, i fod yn onest. A tua 19 nes i dechrau dod allan i chydig o ffrindiau o fewn y crefydd a rwy'n i gyd yn dweud yr un peth. Mae hwnna'n okay, as long as you don't do anything about it. Pob tro. Rwy'n i wedi dweud wrth fy nheulu, nath nhw i gyd crio. Rwy'n na pwynt lle ni mor isel, rwy'n i'n gofyn y cwestiwn i fy hun, like, ydy o'n gwerth trio aros efo'r crefydd a lladd fy hun, ond marw yn faithful, neu gadael a byw. A dyna beth oedd yr opsiwn o'r diwedd. Os dwi eisiau byw, os dwi eisiau cael unrhyw fath o bywyd, mae'n rhaid i fi gadael a mae'n rhaid i mi just accept bod fi gorfod colli pob peth mwyn cael unrhyw fath o bywyd. You must have felt mor unig o bethau dy fe. Like, fi really meddwl ti'n mor dawr i gadael. Chos Diolch. ar y pryd ti'n meddwl ti'n colli deulu ti. Yna un aelod di siwnio fi am tua blwyddyn a hanner, heb siarad â fi neu unrhyw beth. A wedyn gefais text message bod nhw eisiau dod i gweld fi. Rwy'n nhw'n dweud bod nhw'n sori bod nhw ddim wedi gweld fi a maen nhw eisiau y pethau nes yna nôl a dyna'n diwrnod mor special i fi a dyna'r diwrnod cyntaf roedd gen i fi ychydig bach o teulu nôl. Sut mae bywyd ti wedi newid nawr i gymharu a sut oedd e pryd o'ch chi yn y capel? Unrecognisable i fod yn onest. I dechrau, mae gen i fi cariad. Gallu bod pwy ydw i efo rhywun sy'n so supportive and challenges me and helps me grow as a person. Ti angen hwnna dim? Oh, yeah, gymaint. Diolch fy ngariad. Mae pob peth o fy nghefydd o beth da ni'n gweithio fel cylch yn dod allan o popeth dwi wedi gallu adeiladu efo Brett. It's just amazing to see him come out of his shower and express his true individuality. I'm just happy that you're happy. Sut mae teulu ti nawr like how have they adjusted to the new Moss? Sut maen nhw'n edrych ar peganiaeth a pethau fel yna nawr? Wel, maen nhw'n llawer mwy agored sy'n neis. Dwi'n meddwl beth sydd wedi helpu yw'r newid sydd wedi digwydd yna fi. Mae'n anodd iddyn nhw ddim like that. I fi, mae'r chigaid yn special, achos obviously, pryd o'n i'n gweud wrth y ffrindiau fi, o'n i'n mynd i wneud hwn, you know, oedd pawb yn wneud jokes, like, oh, you're going to do like some sacrifices. So o'n i'n ofyn dod mewn fyd, because, you know, like, I just thought, like, oh, yeah, what if it's dark magic a pethau fel na. Ond obviously, fi wedi dod mewn i hwn a fi wedi dysgu mor gymaint. Religion is mad to me. Fi'n meddwl, religion on a whole just blows my mind. Obviously, ar ôl cwrdd â Moss, ni wedi gweld yr ochr extreme, lle mae fe'n really restrictive o pethau fel na. A wedyn, ni hefyd yn gweld yr ochr arall o fe, like the complete opposite, lle mae fe'n safio pobl. A ddim hyd yn oed mewn case Moss, lle mae obviously paganiaeth yn specific di safio fe. Ond fi jyst yn meddwl, fi'n gwylio TV shows, unfortunately, mae rai pobl yn mynd trwy colled a wedyn maen nhw'n ffindo Cristnogaeth a pethau fel yna. So fi'n deall bod crefydd, mae fe'n dod â mwy na just dilyn fel reol yma, mae fe'n dod â cymuned o gwmpas ti, a mae'r cymuned yn rhoi cymorth
A fi'n credu mae llawer o bobl yn y byd angen hwnna. Maen nhw just angen teimlo fel maen nhw ddim yn unig. So, yeah, still agnostic, but I completely get it.